Esimene naisjuhtide kiirendi oli väga äge ja julge katsetus tuua kokku ühte ruumi palju erinevate organisatsioonide naisjuhte ja püüda nendes arendada mingisuguseid sarnaseid oskusi, mille najal neid tugevamaks luua. Ma arvan, et sellest kogu sellest kiirendist on kõigil meil võtta mingeid erinevaid nüantse, kes sai väitluse struktuuri, kes mingeid muid häid mõtteid, aga kõige olulisem, mida me kõik kindlasti saime, on äge võrgustik väga ägedatest naisjuhtidest ja ma väga loodan, et me oskame seda võrgustikku hoida elaastaid elus.